2,10,000 আমায়ও বাবা আনতে বড় বানাইছাম অসান অসান আনতে বড় বানা আরে বুঝে খালিছা আনতে বড় বানাইলো আনতে বড় আর belai keno kha khamjaknai kok dukhu nangjaknai kok kapsini kabui asi yokjaklia kobor hai chawi tongkha kumari deborma bini 2,10,000 rang sikok wai khobui tlang thangjaka tokarok subayui aboni yagulo belai keno dukhu nangjak bini o kumari deborma tamongke bini nogo bo khoksa khongni khlaiyakroi kosto khlaiyakroi tini o 2,10,000 rang ajui toni rimani phiaba pai thago ke sikok robai khoi tlang thakjaka aboni bagoi o belai khno dukho nangjak kamjak kobor hai chawi tongkha tamni ke bo saichong bin busai bogurija ranija no saichong tongmani phiaba tini o asu posto klai rang ajimani yagulo tini sikobai khok tlang thangjaka bo belai khno dukho nangjak tei khaja dakte busong obahai sikok rok tabuk para leke choton paron tongo tamni ke je drugs sanai rok borok belai kheno tabuk obahai khlaio obahai mong para kanagini tei obahai moni je kanagoni rogo je samoni rak tong samoni kuri borok joto saimano amoi ke tini o kumari debormani borang kumakana jara drugs party chanai rok boron khokja khanai tini sondeho claimani engkha karon tamni ke asu kosto klaibo rang ajemani phiaba tini o salsa bai rok 2,10,000 rang kumawi pora kobor hai chawi tongkha aboni bagoi obahai para rogo drug sanai rok tongkha ke belai kheno sikok bango abahai keno tini o kumari debormani bo rang koma jawi tini o kobor hai chawi tongkha.